Halo teman-teman pecinta kucing. Pernah nggak sih kalian dengar suara per dari kucing kesayangan? Nah, suara mendengkur yang bikin gemes itu sebenarnya punya cerita yang menarik loh. Tahu nggak? Suara mendengkur itu muncul karena getaran di pita suara kucing saat mereka bernapas. Kalau kucingmu lagi mendengkur, itu artinya dia lagi dalam mode super nyaman dan bahagia. Kayak kita yang senyum-senyum sendiri waktu lagi seneng. Kucing juga punya caranya sendiri buat nunjukin mood baiknya. Tapi yang unik nih, kucing juga bisa mendengkur waktu mereka sakit atau stres. Ini cara alami mereka buat menenangkan diri seperti sistem self-healing gitu. Jadi mendengkur itu kayak terapi alami buat mereka. Sekarang kalau dengar kucingmu mendengkur, kamu udah tahu kan artinya? Mereka lagi nyalain mode healingnya. Lucu banget ya. Cara kucing mengekspresikan perasaannya. Makasih udah nonton sampai akhir. Jangan lupa like, subscribe, dan share ke teman-teman pecinta kucing lainnya ya.